Yo metí una voz. No hay. Fina y un libre también. Solo por la fuerza, si queda bien, si falló la marea, ya está todo. La masa se tira. Que sí, que sí, que sí. Es que no me puedo quedar callado la otra. Lewandowski. Yo pensando por Lewandowski. Sí. Hostia, te voy a tener que... A ver, con la... Más adelantado que vosotros, va. Vosotros sois los que más. Sí, con una nueve, todo. Claro, vamos. Una puta suerte llevamos. No, bueno. Aquí 27, ¿eh? Y yo con la protección en 11. Pero voy a quemar antes el de... De Benia, pero no tiene que ser la de... No acabas antes de que te pierdan la vida. Vas a jugar en esta mesa. Como el, no sé, el mayor.